Kaitoni thani koyi tongnai rok borok hamsajak. Kaitoni ha borok ni no. Kha khamnai rok borok hamsajak. Kaitor borok no kha kwchang rinai. Kha sutrang rok borok hamsajak. Kaitor rwna hwnmano borok mannai. Kaitor naima twi simi tongna nainai rok borok hamsajak. Kaitor borok no kha kosom rwna suknai. Buino maya chanai rok borok hamsajak. Kaitor bo borok no maya chanai. Kha kufur rok borok hamsajak. Borok kaitor no nuknai. Buino kwthar rwnai rok borok hamsajak. Kaitor borok no bini bwsa rok hwngnai. Kaitor naimatwi tongwi satokjaknai rok borok hamsajak. Kaitor ni ha borok ni no. Arini borok no hamjakdi. Tei kena ari rok no nasiredi hwnwi hajakmani o kok no norok khnakha. Phiaba ang norok no o kok sao. Norok ni kena ari rok no hamjakdi. Norok no srainai rok no hamri redi. Norok no naislainai rok ni kaham khlaidi. Norok ni hamya khlainai rok ni bagwi tei satoknai rok ni bagwi suri sandi. Hake norok chupna hani norok ni khani sajla wngnai. Tamni hwnkhe bo bini satung no borok kaham no bo rwo. Borok hamya no bo rwo. Phia kaham khlainai no bo watui rwo. Hamya khlainai no bo rwo. Khoroksa ang kaitor no hamjago hwnwi sawi bini takhok no naisirarkhe a borok ta talsi. Tamno hwnba bo mokol bai nukbani takhok no se hamjakya hwnkhe bo waisa phano nukyakho a kaitor no hamjagui manya. Hake Kristo chwng no hai hwnwi dagi kha kaitor no hamjaknai borok bo takhok no bo hamjakthai. Subrayung hai hwnwi sao. Lamprao basadi tei naiwi lama kwcham kok no singdi. Naidi byang lama kaham tong a lama twi himwi nini bwkha no lengla rwdi.